Вӗрентекен пулма пӗр вӑхӑтра хисеплӗ те, яваплӑ та. Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм ялӗнче пурӑнакан Михайловсем ҫак сӑмахсене тивӗҫлипех йышӑнма пултараҫҫӗ. Пултаруллӑ та ӗҫчен вӗрентекенсем ҫӗр-ҫӗр ачана пӗлӳ парса аслӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Чӑваш тата акӑлчан чӗлхине вӗрентнӗ Вячеслав Дмитриевичпа Маргарита Алексеевна Михайловсен ӗҫ стажӗ иккӗшӗн пӗрле 77 ҫулпа танлашать. Мӑшӑр Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗреннӗ вӑхӑтра паллашнӑ та паянхи куна ҫитиччен пӗр самантлӑха та пӗр-пӗринчен уйрӑлман. 52 ҫул ӗнтӗ вӗсем пӗр ҫӑкӑра пайласа шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнаҫҫӗ. Мӑшӑр пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тарана ҫитиччен вӗсем пӗр-пӗрне пӗр сивӗ сӑмах та каламан, харкашман. Ҫавна май юратупа шанчӑклӑхшӑн ылтӑн орден медале те тивӗҫнӗ. Ҫакӑ ҫемьере тӑватӑ ача ӳснӗ. Виҫӗ хӗртен пӗри, Алина. Ашшӗ-амӑшӗн ҫулне суйласа ҫемье династине малалла тӑсаканӗ. 11 ҫул вӑл шкулта пуҫламӑш класри ачасене вӗрентнӗ. Халӗ хӑй ӗҫӗпе ӗҫлет. Ывӑлӗ Дмитрий вара амӑшӗ ӗмӗтленнӗ ҫула суйланӑ. Учитель пулас ӗмӗт пӗрре йыснана курса ман питӗ хисепленипе учитель пулас килнӗ. Ку тӗрӗс. Иван Капитонча хисеплесе, ӑна сӑн туса, патсан ҫав пулмасан. Ытларах пуль ҫавӑн. Питӗ артист пулас килетчӗ, артисткӑна каяс килетчӗ. Сирӗн каяс килнӗ, да? Вӑл каларӗ, эй, терӗ, лайӑхрах шухӑшла-ха, терӗ. Мӗн это, мӗн тума унта каясшӑн эс, терӗ. Кай учителе, терӗ. Вот. Сан ӗмӗтне тема пурнӑҫланӑ. Ага, ман ӗмӗте кайран ывӑл ҫав пурнӑҫларӗ. Вячеслав Дмитриевич институтра вӗрениччен чылай ҫул заводра та тӑрӑшнӑ. Салтака кайсан штабра писарьте ӗҫленӗ. Аслӑ пӗлӳ илме тӑрсан та рабочире тӑрӑшнӑ. Кайран мана рабочиех пулас килчӗ. Но ҫав вӑхӑтрах ҫав салтакра взвод командирӗ пулнӑ май вӗсемпе ведь учитель пекех, вӗсемпе ҫавӑн пек ҫав вӗрентӳ вӗрентнӗ вӗсем те, вӗсемпе ӗҫленӗ. Тен, ҫав та кӑштах хавхалантарнӑ пуль. Ытти учительсем пирки те мана уйрӑмах килӗшнӗ хамӑн малтанхи учительсем. Вӑл та маттур. Вӑл, э? Тӗлӗнмелле маттур учительсем ҫеҫ пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш класс таран. Малтанах мӑшӑр Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиел шкулӗнче вӑй хунӑ. Ҫав вӑхӑта вӗсем чи телейлисем тесе аса илеҫҫӗ. Унтан вара Маргарита Алексеевна тӑван тӑрӑхне килме ӗмӗтленнӗ. Ҫапла Михайловсем Чӑваш Сурӑм ялне куҫса килнӗ. Вырӑнти шкула ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ мӑшӑр вӑхӑта ахаль ирттермест. Маргарита Алексеевна хӑйӗн ачалӑхне аса илсе Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ валли «Шӑпа» ятлӑ пьеса ҫырнӑ. Унта унӑн ывӑлӗ тӗп сӑнара калӑпланӑ та. Вячеслав Дмитриевич вара сӑвӑсем ҫырса чылай кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Унӑн хайлавӗсене усӑ курса эстрада артисчӗсем юрӑ шӑрантараҫҫӗ. Асамлӑ вӑй ачалӑха парнелесен вӑхӑтлӑха ларасчӗ ман анне ҫумне, итлесчӗ ун ӑш сӑмахне, курасчӗ тус-юлташсене, вылясчӗ чун каничченех, юмах ярасчӗ килсен килленме, шкула каясчӗ вӗренме. Хӗлле ярӑнасчӗ йӗлтӗрпе, ҫунашкапа е конькипе, юр ирӗлсе ҫерем тухсан чупасчӗ атьсемпе ҫарран. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.